Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv taux haaix dauh, haaix nyungc, hnangv haaix nor. Yie gorngv nyei hoc-dauh ih hnoi, meih sienx haaix dauh biux mengh meih duqv mingh wuov norm dorngx. Meih sienx, meih hnangv haaix nor sienx oc, biux mengh meih hnangv haaix nor ziangh. Meih yiem, meih zoux nyei naaic biux mengh gorngv meih sienx nyei. Wuov zuqc hnoi da'faam nyeic gorngv taux meih hnangv haaix nor sienx biux mengh meih caux haaix nyungc mienh. Mv deix buo nyungc naaiv yie bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mv baac mv yiemc Ging-Sou, Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc, bun mbuo mangc hnangv nor, mbuo juangc jienv doqc. Ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac, ninh maiv maaih yietc liuz nyei maengc. Mv daan hnangv nor, hnangv bun mbuo hnangv ninh gorngv taux eix leiz naaic, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac meih mv sienx kaux Tin-Hungh Dorn, meih mv muangx Tin-Hungh nyei waac, meih zungv mv duqv yietc liuz nyei maengc. Bun mbuo mangc oc, bun qangx gorngv naaic naaic mbuo ginv nyei, haaix dauh sienx kaux. Meih haih sienx fai meih mv haih sienx, yiem naaiv naaic Tin-Hungh nyei yietc nyungc fangx zeiv Tin-Hungh bun mbuo, ninh zeix mbuo daaih bun mbuo haih ginv. Weic naaiv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih ginv. Jiez gorn nyei waac yie oix bun mbuo mangc taux oc, yiem 2 Ti^mo^tai Sou, Baulo mbuox taux Ti^mo^tai, Baulo orn, Baulo nunz taux Ti^mo^tai heuc ninh zuqc hnangv nor zoux. Baulo mbuox ninh, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, 2 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 1 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Yie dorng jienv Tin-Hungh yaac dorng jienv Giduc, dongh oix siemv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh, aengx oix daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov dauh, longx-longx kuinx meih. Oix zuqc, Baulo kuinx taux Ti^mo^tai, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx. Maaih qangx nyei ziangh hoc longc nzuih, maiv maaih qangx ziangh hoc longc maengc, zungv oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic, longx-longx nyei njaaux, porv mienh mengh baeqc, gorngv hemx, kuinx mienh. Ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz. Kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux, puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz, ziouc heuc m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laaix. Naaiv jiez gorn waac Baulo hnangv naaiv gorngv taux, mbuox taux Ti^mo^tai, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei bun taux mbuo. Weic haaix nyungc oc? Weic taux ih hnoi yie mbuox taux mbuo, haaix dauh haaix nyungc hnangv haaix nor, meih sienx haaix dauh biux mengh meih duqv mingh haaix norm dorngx, wuov norm dorngx. Mienh sienx hnangv haaix nor sienx biux mengh ninh mbuo zoux nyei sic, yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Mienh hnangv haaix nor sienx biux mengh ninh mbuo caux nyei mienh. Mv deix buo nyungc naaiv camv nyei oc, yiem ih gitv lungh ndiev naaiv camv haic dongh maaih mv deix zorpc nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh oc, ninh lengc jeiv bun mbuo taux, bun mbuo mv zuqc cai, bun mbuo mv zuqc gorngv, zuqc, o, sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv haaix nor. Da'yietv nyungc yie oix bun mbuo mangc taux, meih sienx haaix dauh biux mengh meih oix duqv mingh wuov norm dorngx. Meih gorngv hnangv nor aac? Yie gorngv eix leiz naaic, meih sienx Tin-Hungh fai meih mv sienx Tin-Hungh meih haih ginv oc. Meih sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh meih haih ginv. Meih sienx Tin-Hungh, meih haih ginv daaih weic zuqc meih zoux nyei sic biux mengh gorngv meih gengh sienx. Liuz wuov zanc meih caux nyei mienh biux mengh gorngv meih hnangv haaix nor sienx. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih ginv, Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc ginv hnangv haaix nor. Ging-Sou hnangv haaix nor yie bun mbuo mangc buo yiemc Ging-Sou liuz yie porv mengh gorngv mbuo sienx oc, meih sienx haaix dauh biux mengh meih mingh wuov norm dorngx. Hnangv Cong-Mengh Sou, hnangv Singx Nzung Sou ninh gorngv i dauh mienh, i nyungc ginv i norm dorngx mingh. Se gorngv meih ginv Tin-Hungh oc, meih mingh tin-dorngh. Meih oix mingh tin-dorngh, meih zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc yangh Yesu wuov diuh jauv. Weic naaiv Ging-Sou ninh bun mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih ginv, mv haih aapv, mv haih, mbuo haih kuinx mienh nyei, mv baac mbuo ganh zuqc ginv. Da'yietv yiemc Ging-Sou yie bun mbuo mangc oc, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux. Mbuo jangx jienv oc, meih hnangv haaix nor sienx oc? Meih sienx haaix nyungc? Meih sienx haaix dauh? Mbuo mv zeiz gorngv sienx jiu-baang, mv zeiz gorngv sienx mienh. Mbuo oix zuqc sienx Yesu. Weic naaiv aqv, daaih yie bun mbuo mangc, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux sic hnangv Yesu nor zoux. Weic naaiv oc, mv daan gorngv meih mbuo sienx haaix dauh bun mbuo mingh wuov norm dorngx, Mbuo mv zeiz gorngv daaih buoqc zaangc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc daaih buoqc zaangc. Daan buoqc zaangc hnangv, mv zeiz bun mbuo duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc buoqc zaangc. Mv baac mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Weic naaiv mbuo sienx kaux Tin-Hungh liuz mbuo buoqc zaangc ninh oc. Weic naaiv hnangv Janx gorngv nor, se gorngv meih buatc ga'naaiv dapv jienv cie gu'nyuoz cie biauv, naaic mv maaih eix leiz gorngv cie. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo forqv mbuo nyei cie gu'nyuoz, naaic mbuo heuc garage, mbuo heuc dapv cie dorngx oc. Mv baac maaih ziex nyungc dapv ziex nyungc. Weic meih maaih ga'naaiv dapv jienv naaic mv zeiz gorngv maaih cie. Fih hnangv nyei oc, maaih ziex nyungc oc, meih maaih ziex norm dorngx, meih an nyei dorngx naaic, meih laaic duqv dongh naaic, mv baac mv zeiz. So maaih eix leiz yie gorngv eix leiz nor, weic mbuo daaih buoqc zaangc naaic mv biux mengh gorngv mbuo gengh duqv njoux. Mbuo duqv njoux nyei mienh mbuo zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv njoux weic mbuo ginv sienx Yesu nyei Dorn, ginv sienx Tin-Hungh Yesu nyei Dorn. Ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Bun mbuo ginv oc, da'yietv mbuo mangc gaax Die ndongc naaiv hnamv mbuo. Tin-dorngh Diex ndongc naaiv hnamv mbuo, bun ninh nyei Dorn, singx Dorn, njiec daaih daic weic mbuo, yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo, maaiz mbuo, fiqv mbuo nyei zuiz. Ninh zoux nyei gong buangv nzengc, zoux nyei gong gaux mi'aqv, zoux nyei gong ziangx mi'aqv, mbuo zipv hnangv. Mbuo gengh zipv nyei fai? Yie oix bun mbuo mangc oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv hnangv nor, Yo^han Sou 20 zaang 31 ninh gorngv, da'nyeic yiemc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc, Lomaa Sou, Lomaa Sou ndaangc, Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Mbuo mienh oc, mbuo Iu-Mienh lengc jeiv nyei mbuo piatv yietc kang. Yie naaiv mv yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo daaih naaiv mienh mbuo haiz yie gorngv ziex nzunc, weic zuqc mv yiemc Ging-Sou naaiv jienv haic bun taux mbuo Iu-Mienh oc. Weic zuqc se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc nor, liuz nor, o, mienh dorh yie sienx Tin-Hungh mi'aqv loh, zinh ndaangc ziex hnyangx yie longc nyei nzuih nyiemc mi'aqv. Mbuo mangc gaax mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, nzuih nyiemc hnangv fai? Se gorngv meih mbuo longc mbuo nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Camv nyei oc, mbuo longc nza'baengx nyiemc hnangv mbuo nyei hnyouv mv sienx, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mv sienx. Da'yietv gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv nor sienx biux mengh dongh mbuo zoux nyei. Weic zuqc mbuo zoux nyei mv doix-diuc dongh mbuo sienx nyei oc, biux mengh gorngv mbuo mv sienx oc. Weic zuqc mbuo zoux nyei doix-dekc dongh mbuo sienx nyei, biux mengh gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo zoux nyei doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Weic naaiv oc, longc mbuo nza'baengx nyiemc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mienh dorh mbuo, mbuo zuqc nyiemc zuiz. Mv baac mbuo nyei hnyouv zuqc sienx gorngv gengh Tin-Hungh hnangv nor zoux weic div yie, Tin-Hungh zuoqc yie, Tin-Hungh maaiz yie, Tin-Hungh njoux yie, yie gengh duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh oc, mienh hnangv nor maaih dauh mienh bun ninh nyei Dorn daic weic yie, nyei maengc yie oix weic bun ninh winh en zingh, muangx ninh nyei waac, biux mengh gorngv yie sienx ninh. Yo^han Sou 20 zaang 31 yiemc ninh hnangv gorngv oc, fiev jienv naaiv deix, fiev jienv naaiv deix se fiev naaiv Ging-Sou oc. Yo^han gorngv taux ninh fiev jienv deix naaiv, maaih camv gorngv fiev mv nzengc, mv baac dongh fiev deix naaiv oc. Fiev jienv deix naaiv se weic bun meih mbuo sienx Yesu zoux Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yiemc yiemc Ging-Sou gorngv weic mbuo sienx ninh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx oc, mbuo duqv njoux, mv baac mbuo zuqc ei jienv ninh, biux mengh gorngv mbuo gengh sienx. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Weic naaiv bun mbuo mangc Yo^han Sou a'jang doqc jiez gorn wuov, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh zanc-zanc dingc jienv ninh nyei zuiz. Muangx ei daaih doqc wuov joux waac oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc ei. Ninh nor camv nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, yie mingh camv norm dorngx nzuonx daaih nor, yie buatc laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih camv nyei oc. Mbuo duqv haiz duqv muangx, mbuo yaac gengh duqv ei jienv yiem mbuo nyei maengc. Bun yie gengh a'hneiv nyei. Weic zuqc hnangv nor, yie nor ziex nyungc, yie gorngv maaih ziex nyungc zoux bun mbuo a'hneiv. Mbuo fu'jueiv muangx waac mbuo a'hneiv oc. Jiu-baang mienh muangx Tin-Hungh nyei waac zoux bun zunh doz mienh a'hneiv. Yie buatc, o, mbuo duqv haiz, mbuo duqv hiuv nyei, mbuo gengh oix ei jienv zoux, gengh bun yie buangv hnyouv haic, hnangv die a'hneiv ninh fu'jueiv wuov nyungc hnangv nor. Ninh gorngv taux naaiv mv deix buo yiemc naaiv, meih sienx haaix dauh, biux mengh gorngv meih mingh haaix norm dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo duqv mingh tin-dorngh. Mv baac maaih zuqc ginv sienx oc. Yie bun mbuo mangc taux, meih sienx haaix dauh, meih mingh wuov norm dorngx. Sienx Tin-Hungh fai sienx mienv, yiem naaiv baamh gen mv maaih oc. Mv gunv meih mv sienx Tin-Hungh liuz, meih daaih sienx mienv hnangv. Mv gunv gorngv meih mv sienx mienv, meih mv zoux mienv, zoux haaix nyungc, mv baac baamh gen daaih mienv gunv nyungc-nyungc. Mv gunv gorngv maaih ziex nyungc baeng meih nyei maengc oc, meih mv sienx Tin-Hungh, meih daaih sienx mienv hnangv i diuc jauv. Bun meih mangc nor, meih mv sienx Tin-Hungh, meih daaih mv sienx Tin-Hungh mi'aqv. Zoux maiv dorngx gorngv meih, yie daaih yietc nyungc mv sienx. Meih yietc nyungc mv sienx, meih daaih sienx yietc nyungc nyei oc. Da'nyeic, Da'nyeic kang yie bun mbuo mangc, meih sienx nyei biux mengh yiem meih zoux nyei. Da'yietv orqc, meih sienx haaix dauh biux mengh meih duqv mingh wuov norm dorngx. Da'nyeic nyungc, meih sienx nyei biux mengh yiem meih zoux nyei. Mbuo, meih gorngv meih sienx Yesu, yie gorngv yie sienx Yesu orqc. Yie gorngv mbuox mbuo, jangx maengx Sunday school orqc, wuov hnoi yie mingh taux ndiev, taux Sacramento, maaih dauh lov nor yie mv buatc jiex ninh, yie mv hiuv duqv ninh nyei mbuox, ninh zieqv duqv yie hnangv. Yie yietv buatc ninh orqc, ninh, O, fin-saeng aah, yiem longx nyei saah? Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie orqc. Mv baac buatc ninh diuv nquin jienv ninh orqc. Mv baac ninh gorngv, O, fin-saeng, longx nyei saah? Yie gaav daaih zinh ndaangc yie yiem hnangv dorngx fai orqc, njaaux Ging-Sou liuz ninh haiz jiex nyei, mv baac ninh buatc ninh zieqv duqv. Liuz ninh hnangv naaiv gorngv, yie gorngv, O, longx nyei, yie mv haih nor dau gorngv mbuox ninh longx nyei nor hnangv. Liuz ninh daaih zoux ninh nyei mi'aqv, yie zoux nyei mi'aqv. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih camv nyei hnangv Yo^han Sou gorngv nor, sienx Tin-Hungh mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc mv baac haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo zoux nyei orqc, biux mengh dongh mbuo sienx nyei. Mbuo sienx nor, haaix dauh gorngv yie sienx Yesu lorqc, yie nza'hmien baengx gorngv sienx nor, mv baac mangc gaax meih zoux nyei, meih nyei maengc naaic zanc-zanc hnangv nor. Ninh gorngv weic naaiv 1 Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc mbuox mbuo, se gorngv meih gorngv meih sienx Yesu nyei mienh nor, meih ganh mangc gaax meih ganh hnangv nor. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Yie gorngv mbuox mbuo, meih mbuo sienx nyei biux mengh yiem mbuo zoux nyei. Haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, 1 Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc, ninh gorngv eix leiz naaic, se gorngv meih gorngv meih caux Yesu juangc maengc ziangh, se gorngv meih gorngv meih sienx Yesu nor, meih benx Yesu nyei mienh, Yesu hnangv nor zoux, meih hnangv nor zoux. Meih zoux nyei naaic Yesu zoux nyei fai? Meih mingh nyei naaic Yesu mingh fai? Meih gorngv naaic Yesu gorngv fai? Meih zoux naaic Yesu zoux nyei fai? Meih mangc gaax naaiv hnangv nor. Jienv nyei oc, mbuo zoux nyei biux mengh gorngv mbuo sienx nyei. Da'nyeic yiemc Ging-Sou oix bun mbuo mangc Yaagorpc Sou 2 zaang 17 yiemc mingh taux 20 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, sienx fim se hnangv naaiv. Kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux, se maiv lamh longc. Ninh gorngv mienv yaac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mienv sin zinx jienv maaih hnoi oix zuqc dingc zuiz oc. Meih mbuo mv baac fih hnangv nyei, kungx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh hnangv, mv baac mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, sienx maiv lamh longc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo zuqc ginv. Meih sienx haaix dauh biux mengh gorngv meih mingh haaix norm dorngx, meih sienx Tin-Hungh fai sienx mienv? Meih zoux nyei sic biux mengh gorngv meih hnangv nor sienx. Meih gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih zuqc zoux sic hnangv Yesu zoux nor. Mv baac meih kungx sienx hnangv, meih maiv ei jienv zoux, meih sienx maiv lamh longc. Yesu gorngv oc, naaiv Yesu ganh gorngv, Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo hnamv yie nor, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo baaux nzung mbuo gorngv, Ziouv Yesu, yie hnamv meih gauh camv maengc caux yie nyei gorx-youz. Hnangv nor mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux fai? Ei jienv Tin-Hungh waac zoux mv hungh hec oc. Mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv ninh za'eix zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Kungx camv nyei taux naaiv ziangh hoc oc. Ziangh hoc oix taux hnangv jiex gorngv nor, Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, ziangh hoc oix taux. Ziangh hoc oix taux mienh oc, heuc Baulo mbuox ninh, meih oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz. Mv daan gorngv zunh hnangv, maaih qangx fai maiv qangx maaih zuqc zunh. Oix zuqc gengh zunh longx, oix zuqc porv mengh baeqc, oix zuqc longx-longx nyei njaaux mienh, oix zuqc gorngv hemx, oix zuqc gorngv kuinx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Taux ziangh hoc, setv mueiz ziangh hoc, mienh mv oix muangx gorn-buonv nyei jauv. Kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv daaih njaaux, dongh puix duqv ninh mbuo nor oix muangx. Yie loc gorngv gorngv mbuo mienh mv oix muangx mi'aqv. Yie gorngv zien waac mbuox nyienh, nyienh mv tingx, jaav waac mbuox nyienh tingx mv hingh. Se gorngv tingx yaac mv hingh. Janx nyei waac daaih hnangv nor gorngv oc, mbuox zien nor, mienh mv oix muangx. Yie mv gaengh haiz jiex haaix dauh yiem naaiv laangz fai yiem haaix norm dorngx oc, buangh zuqc yie ninh gorngv, O, yie haiz meih mbuo nyei jiu-baang mienh gorngv mbuox yie gorngv meih mv norm jiex daaih norm leiz-baaix naaiv meih zunh taux mv norm. Zunh taux gorngv mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Jiex daaih norm leiz-baaix mv haiz jiex haaix dauh gorngv naaic mbuox yie. Mv baac yie haiz mienh gorngv, meih haiz nyei, mv dauh mv dauh hnangv nor, mv dauh dauh hnangv nor, mv dien mv dien nyei sic. Yie gorngv mbuox mbuo, sic cuotv dien norm dorngx zungv ndaix taux mbuo naaiv gauh siepv deix, nziaaux buonc zungv gauh donc deix, weic zuqc phone ninh gauh siepv oc. Mv baac jaav nyei waac naaic haaix dauh oix muangx, muangx yaac mv gaux. Mv baac zien nyei waac zunh taux kuv fienx, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh douc haiz liuz mbuo mv douc mbuo deix dauh mienh. Horpc zuqc mbuo jiu-baang mienh nor, mbuo buangh zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gorngv pien Tin-Hungh jauv, mbuo orn ninh mbuo, caux mbuo zoux gong nyei mienh, mbuo haiz ninh mbuo gorngv pien Tin-Hungh jauv, haiz gorngv ziex nyungc, mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux mv norm leiz-baaix yie mbuo hoqc taux naaiv, gorngv mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo sienx nyei mbuo zuqc ei hnangv nor zoux. Naaic mbuo nyei gong oc. Yie haih yiem naaiv njaaux mbuo hnangv, yie mv haih mingh mbuo zoux gong dorngx mbuox mbuo. Mv baac mbuo yiem mbuo gong dorngx, mbuo nyei biauv dorngx, mbuo laangz zong dorngx haih mbuox mbuo nyei mienh. Mbuo nyei gong oc, Tin-Hungh mv zeiz za'bouc an mbuo zoux gong nyei dorngx. Tin-Hungh baac baac an mbuo zoux gong dorngx, bun mbuo zoux njang yiem norm dorngx oc. Mbuo zoux gong ziex hnyangx yiem norm dorngx oc, maaih haaix nyungc njang? Mbuo zoux yiem ziex norm dorngx yiem mbuo laangz zong oc, yiem haaix maaih haaix nyungc njang? Naaiv Tin-Hungh baac baac bun mbuo yiem naaic weic naaic hnangv nor. Mbuo sienx haaix dauh, biux mengh gorngv mbuo mingh wuov norm dorngx. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh zuqc zuotc Yesu zoux, weic zuqc mbuo zoux nyei sic biux mengh gorngv mbuo sienx oc. Weic naaiv ninh gorngv da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei oc, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. Mbuo ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx Yesu oc, weic zuqc Yesu zoux nyei gong mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv oc, duqv yietc liuz nyei maengc mienh oix zuqc zoux sic hnangv dongh duqv yietc liuz maengc nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux ei Yesu. Mv baac mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac mbuo yiem hmuangx nyei jauv, mbuo yangh hmuangx nyei jauv naaic, mbuo gorngv-baeqc nduov mbuo ganh hnangv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maiv haih nor zoux. Hnangv naaic zien leiz yiem mbuo nyei maengc. Dieh yiemc Ging-Sou ninh gauh gorngv daaih gauh hniev oc. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnangv nor zoux oc. Taux nqa'haav laai setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, yie zinh ndaangc hnangv nor, zinh ndaangc hnangv nor. Yesu gorngv, Leih go deix yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mbuo mv oix sienx oc. Mbuo nyei maengc mbuo yangh faaux diuh tei, mbuo nyei maengc mbuo laaic duqv mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc mbuo zinh ndaangc mbuo nyiemc. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo mv ei oc. Liuz mbuo piatv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei maengc biux mengh gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh. Da'faam diuc oc, yie bun mbuo mangc taux meih mbuo hnangv haaix nor sienx biux mengh yiem meih mbuo caux nyei mienh. Meih mbuo hnangv haaix nor sienx biux mengh dongh mbuo caux nyei mienh. Yie gorngv mbuox mbuo mienh oc, da'yietv oc, meih mbuo sienx haaix dauh biux mengh mbuo duqv mingh haaix norm dorngx. Da'nyeic yie gorngv taux mbuox mbuo, meih sienx nyei biux mengh yiem meih zoux nyei. Da'faam nyungc oc, meih hnangv haaix nor sienx biux mengh meih caux nyei mienh. Janx nyei waac ninh mbuo gorngv oc, mv zuqc mangc go mangc fatv. Mbuo mienh nyei waac yaac fih hnangv nyei. Mv zuqc mangc go mangc fatv, mangc dongh ndiangx-gorn, dongh wuov nyungc ndiangx ndortv wuov nyungc biouv. Janx nyei waac ninh mbuo gorngv mangc norqc, norqc nyei ndaatv yietc fih hnangv, ndaaix yietc jauv. Mbuo mienh Janx nyei waac nor hnangv nor gorngv, mbuo mienh waac gorngv, mbuo mangc gaax, mbuo sienx, mbuo hnangv haaix nor sienx nyei mienh caux wuov nzangc mienh. Horpc zuqc hnangv nor, meih sienx fim wuonv nyei mienh nor, meih zuqc kuinx dongh sienx fim mau nyei mienh. Meih zoux sienx fim mau nyei mienh, meih zuqc lorz sienx fim wuonv nyei mienh caux. Buatc wuov sienx dingc sienx duqv wuonv nyei dongh nyungc doic nor meih zuqc caux. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Norqc naaic yietc ndaatv oix zuqc ndaix yietc jauv. Buatc norm norqc mv fih hnangv nor, ninh mbuo mv oix caux, ninh mbuo caux norm norqc hnangv. Weic naaiv Ging-Sou bun mbuo mangc oc, da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc ninh gorngv, maiv dungx bun mienh nduov, fai maiv dungx nduov ganh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv jienv oc, horpc zuqc nor mbuo jangx jienv oc. Maiv dungx bun mienh nduov meih mbuo fai nduov ganh. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic nzengc mi'aqv. Da'yietv Yo^han Sou 15 zaang 33 yiemc. So mbuo haih ginv oc, mbuo haih ginv sienx Yesu, mbuo haih ginv muangx Yesu, mbuo haih ginv mbuo nyei doic fih hnangv. Yie sienx oc, maaih deix mienh gorngv, meih yietc seix mienh, meih mv maaih doic benx aah. Yie gorngv mbuox meih, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo maaih biaa dauh zien doic yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc meih haih gorngv mbuox ninh, ninh haaix nyungc ninh haih orn meih, meih zoux dorngc ninh yaac haih mbuox meih gorngv naaic dorngc, meih zoux horpc ninh haih gorngv naaic zoux duqv horpc. Meih maaih nyungc doic ninh gorngv zaqc nyei sic bun meih nyei maengc, ninh mangc meih nyei maengc ninh gorngv zaqc mbuox meih oc. Meih maaih nyungc doic yiem meih nyei maengc, meih gengh butv zoih jiex nyei mienh. Yie gorngv mbuox mbuo maah, mbuo mienh nyei fingx nor, zoqc nyei bun mbuo maaih biaa dauh dongh nyungc doic. Ih nor mbuo maaih nyanc maaih hopv nor, maaih mienh doic camv gorqv. Yie mv zuqc gorngv go gorngv fatv oc, gorngv yie ganh nyei youz oc. Yie jangx zuqc nyei youz zanc ninh zoux gong daaih, haih maaiz duqv i mbiaatc nor, maaih doic camv gorqv. Maaiz duqv diuv nor, maaih doic camv gorqv caux ninh. Ninh bueix jienv nyei ziangh hoc mbai mingh oc, mv deix doic yietc dauh mv daaih jiex, 4 hnyangx naaic mv daaih mangc jiex ninh. Mv gunv niouv cie fatv fai niouv cie go, mv daaih mangc jiex. Yie mbuo ganh hmuangv doic mangc ninh hnangv. Caux jienv Janx tengx jienv mangc. Gorngv oc, kuv mienh, kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic nzengc aqv. Mbuo gorngv, Yie caux mv deix mienh hnoi yie baeng ninh oc, zoux doqc nor ninh baeng jienv meih, caux jienv meih zoux waaic aqv. Zoqc nyei oc. Se gorngv ninh mbuo, meih oix baeng ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, Ov, meih zoux naaiv horpc nyei, yie haih oix hoqc zuotc yiem meih. Ninh caux jienv meih nor, dingc hnoi ninh gengh zuotc yiem meih. Mv baac mv zeiz meih hnamv jienv meih baeng ninh oc, zoux doqc ninh baeng meih. Yie bun mbuo mangc maah, faaux jiex naaic oc. Mv gunv gorngv meih oix baeng mienh faaux jiex, mv baac yiem ga'ndiev dauh baeng meih nor, meih gauh fatv njiec oc. Meih faaux ndongc haaix kouv, meih baeng jienv njiec hnangv. Weic naaiv Ging-Sou maaih camv yiemc nyei. Da'yietv yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, kuv mienh caux waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic aqv. Da'nyeic, Lugaa Sou 6 zaang 43 taux 42 ninh hnangv naaiv gorngv, ndiangx longx maiv ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx maiv ziangh longx nyei biouv. Buatc biouv ziouc hiuv duqv biouv nyei ndiangx se haaix nyungc ndiangx. Meih buatc nyei oc. Naaiv naaic bun mbuo hungh heic nyei. Mbuo maiv haih gorngv oc, you know, nyei ndiangx naaic nduov yaac maiv maaih biouv. Biouv naaic nduov nzueic mv baac ndiangx daic. Mbuo mangc duqv hiuv nyei oc. Weic naaiv mbuo mienh nyei waac ninh gorngv oc, zinh ndaangc loz-hnoi mienh gorngv, biouv naaic mv ndortv leih go ndiangx-gorn. Mbuo mienh gorngv biouv mv ndortv leih go ndiangx-gorn. So mbuo zuqc faix fim nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ginv caux haaix nyungc mienh. Weic zuqc meih hnangv haaix nor sienx biux mengh meih caux haaix nyungc mienh. Weic naaiv nzunc baav meih zuqc ginv oc, yie mv maaih doic mv benx haaix nyungc, yie maaih Tin-Hungh zoux yie nyei kuv doic. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Yesu zoux mbuo nyei kuv doic. Haaix dauh guangc nzengc mbuo mv baac Yesu mv guangc mbuo, benx mbuo nyei kuv doic. Yesu benx gorx-youz dongh daic weic mbuo nyei gorx-youz. Mbuo nyei doic mv maaih haaix dauh weic laengz daic. Ga'ganh nyei domh mienh, ga'ganh nyei hmuangv doic, mv baac mv maaih haaix dauh laengz daic weic meih. Mbuo gorngv mbuo hnamv haic mbuo nyei fu'jueiv mv baac gengh aqc gorngv bun mbuo, se gorngv mbuo gorngv mbuo zuqc daic div ninh mbuo. Weic naaiv oc, Aa^motv Sou gorngv, Aa^motv Sou 3 zaang 3 yiemc gorngv, i dauh mienh haih juangc jauv yangh nyei fai? I dauh mienh haih juangc jauv yangh nyei fai? Cuotv liuz ninh mbuo haih horpc fim dongh eix. Weic naaiv oc, camv nyei aqc duqv bun mbuo caux doic weic zuqc mbuo mv sienx fih hnangv fai mbuo mv maaih horpc fim dongh eix nyei jauv, sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor. Weic naaiv oc, 2 Ko^lin^to Sou 6 zaang 14 yiemc gorngv, kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor jiu tong, njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc jauv, juangc yiem. Mbuo buatc nyei, lungh muonz zanc cuotv daaih, lungh hnoi zanc mv buatc mi'aqv. Lungh hnoi zanc cuotv daaih, lungh muonz zanc mv buatc mi'aqv. Meih yiem mv bung lungh ndiev fai meih yiem mv bung lungh ndiev oc, ninh mbuo hmuangx meih nyei njang, ninh mbuo njang meih hmuangx, mv haih dongh zanc hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih ginv buo diuc jauv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Meih sienx haaix dauh? Meih sienx Yesu nyei fai oc? Meih gengh sienx nyei fai oc? Sienx Yesu meih duqv mingh tin-dorngh, meih duqv yietc liuz nyei maengc, meih sienx hnangv nor. Mv baac mbuo sienx nyei mienh nor, mbuo zoux nyei sic biux mengh gorngv mbuo sienx nyei fai? Se gorngv meih sienx Yesu, meih duqv yietc liuz nyei maengc oc, meih oix zuqc hnangv Yesu wuov nor zoux. Yesu hnangv haaix nor zoux, meih hnangv nor zoux. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor gorngv taux mbuo, mbuo zuqc hnangv nor. Mv gunv gorngv mienh zoux nzengc hnangv nor, mv baac mbuo mv duqv zuotc. Yie loc gorngv mbuox mbuo, mbuo zuotc mienh waaic mienh nor, sienx Tin-Hungh mienh maaih deix zoux gauh waaic meih. Mbuo zuotc mv sienx Tin-Hungh zoux gauh waaic, mv baac meih oix hnangv nor zuotc nyungc mienh hnangv nor. Maaih mienh ndongc haaix zoux gauh waaic meih, mv baac meih zuotc Yesu, meih maiv haih zaaic, weic zuqc Yesu dunh yunh nyei. Mv baac weic zuqc meih sienx kaux ninh, meih oix zuangv ninh, meih oix zuotc ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor zoux. Maaih leiz gorngv Yesu hnangv nor yangh ninh nyei maengc, Yesu hnangv nor ziangh, mbuo yaac zuqc hnangv nor ziangh. Yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv, norqc ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv. Mbuo caux nyei doic biux mengh gorngv mbuo sienx nyei. Mbuo caux nyei doic mbuo mienh sienx nyei oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yie hiuv duqv nyei maaih deix mienh, mv gunv meih mv sienx fih hnangv baac meih mingh nyei dorngx, meih yiem nyei dorngx, meih zoux nyei sic, mienh laaic duqv hnangv nor. Maaih deix mienh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh oc. Maaih dauh mienh ninh buatc yie, ninh gorngv mbuox yie, yie taux wuov daaih liuz ninh mbuo bungx jienv nangx mangc oc, yie zueiz jienv dangh hnangv. Liuz maaih dauh mienh gorngv, ninh gorngv, Ov, meih zoux haaix nyungc nor? Liuz maaih dauh mienh gorngv, Ninh zoux zunh doz mienh nor. Liuz ninh mbuo bungx jienv nangx wuov, ninh gorngv, Ov, zunh doz mienh meih mangc nyungc nangx aqv. Mborqv jaax, nongc zuqc fietv jaax la'haaix ziex nyungc. Liuz yie haiz yaac mv benx yiem oc. Ninh gorngv, ninh mbuo nyei m'zing mangc nor gorngv, zunh doz mienh nor meih mv haih mangc naaiv nziaamv siqv nzengc nyei ga'naaiv jauv nor. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix benx, mv baac ninh mbuo gorngv, Ov, meih sienx Tin-Hungh mienh nor, meih oix zuqc gengh ganh nyungc. Meih sienx Tin-Hungh mienh nor, meih oix zuqc zoux nyei sic ganh nyungc. Mv zeiz caux yie mbuo fih hnangv. Yie mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, yie mbuo zoux daaih hnangv nor. Mv baac meih gorngv meih sienx Tin-Hungh nor, meih zuqc zoux sic ganh nyungc. Meih nyei ndaatv oix zuqc ndaix gauh hlang deix. Yie mbuo ndaix yiem naaiv ga'ndiev nor, meih zuqc ndaix gauh hnangv. Yie mbuo hnangv jai nor, yiem ga'ndiev ndau nor, ndaix deix lorh ndaix deix, meih zuqc benx domh jaangv ndaix guaic lungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mangc gaax mbuo zoux nyei. Corc mbuo beiv mangc gaax, mbuo caux mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo beiv mangc gaax mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei fai? Mbuo maengc hnangv nor weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei fai? Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Corc mbuo beiv mangc mv deix i nyungc oc. Mbuo koi 1 Yo^han Sou daaih beiv mangc. Beiv mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux mbuo. Beiv mangc gaax mbuo nyei maengc caux ninh mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hnangv haaix nor. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh nyei nyei. Se gorngv meih nyei hnyouv dingc meih ganh nyei zuiz, meih hiuv duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, Tin-Hungh duqv bungx nqoi mbuo, mbuo mv zuqc hnangv nor. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Tin-Hungh waac mbuox jienv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Tin-Hungh waac mbuox jienv mbuo gorngv mbuo zuqc caux haaix nyungc mienh, mbuo mv zuqc cai nyei. Tin-Hungh waac gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mv zeiz gorngv ih zanc liuz Tin-Hungh hiuv duqv hnangv nor zoux. Mbuo haih ginv jienv haic, saeng-kuv maiv haih ginv, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv haih ginv. Mbuo haih ginv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo haih ginv sienx Tin-Hungh, mbuo haih ginv gan Tin-Hungh, mbuo haih ginv doic. Caux jienv ninh mbuo bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, caux jienv ninh mbuo bun mbuo gauh sienx wuonv Tin-Hungh, caux jienv ninh mbuo bun mbuo caux mbuo gorngv nyei waac hnangv Ging-Sou gorngv nor hnangv nzauv hnangv dang nor caux mbuo. Maaih deix mienh oc, meih mv hiuv duqv mbuo duqv jiex fai mv duqv jiex oc. Norm baav dorngx meih mingh taux, meih mv haih fungc zoux meih zuqc mingh taux oc. Meih mingh liuz buangh zuqc ninh mbuo liuz, meih haiz meih nyei maengc haaix jangx im nzengc, haaix jangx namx nzengc, haiz hnangv janx gorngv nor hnangv jangx cie nyei battery la'kuqv mv bungx dang daic nor. Haaix jangx la'kuqv mv bungx dang daic, meih bungx jienv lauh deix oc, za'naaic meih hnamv jienv maaih zoux njang nyei wuov ziux ninh mbuo, mv baac lauh deix la'kuqv mv bungx engine, dang daic jienv mingh daic jienv mingh, haaix jangx dang yaac mv henv, battery yaac mv henv yiem meih maengc. Weic zuqc mv daan gorngv ninh mbuo guoqv zuqc oc, mv baac faix ninh mbuo buangh zuqc deix. Mv baac dauh baav mienh meih buangh zuqc ninh mbuo liuz oc, meih nzuonx fai meih mingh haaix ndau fai haaix, meih haih jorm hnyouv nzengc meih sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ginv dongh nyungc doic. Caux mbuo nyei mienh, ninh mbuo bieqc mbuo nyei horngc, bieqc mbuo nyei dorngx, bieqc mbuo haaix norm dorngx mv gunv haaix baac mbuo buangh zuqc ninh mbuo, mbuo nyei maengc haiz gauh oix nitv fatv Tin-Hungh, haiz jaa oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc lorz nyungc doic. Ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo yaac kuinx oix orn mbuo nitv fatv Tin-Hungh oc. Mbuo ginv zuqc nyungc doic caux. Ging-Sou naaiv maiv dorngx gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih mbuo mv hiuv duqv oix zuqc hnangv nor zoux lorqc. Doic Tin-Hungh zungv heuc mbuo hnangv nor ginv. Mbuo taux gorngv mbuo zoux haaix nyungc nyei mienh, mbuo ganh zuiz-mienh hnangv lorqc, mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo haih benx kuv nyei mienh aeqv, weic zuqc Yesu nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo se haih benx kuv mienh. Kuv mienh weic zuqc Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv baac se gorngv mbuo zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo aengx dorh mbuo mingh hnangv dungz nor, ninh mbuo gorngv taux hnangv dungz nor, mv gunv dungz naaic ninh mv yienc nor, meih dorh dungz nzaaux nzengc mingh, bungx guangc mingh oc, aav dangh ninh mbuo mingh guoqv njang. Ninh gorngv hnangv juv nor, ninh ganh aengx lov daaih, daaih ganh ninh ganh aengx nyanc. Mv deix zungv naaiv la'hopv nyei waac oc, mv baac Ging-Sou naaic ninh njaaux taux mbuo hnangv nor, dongh mv nyungc mienh. Zinh ndaangc Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih yiem hmuangx nyei sic, mbuo nzuonx mingh zoux zuiz naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim nyei oc. Mbuo sienx haaix dauh, mbuo mingh haaix norm dorngx. Mv daan naaiv mbuo sienx haaix dauh, mbuo haaix nor ei jienv zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo caux haaix dauh bieqc mingh dongh mbuo sienx nyei. Jienv nyei mbuo faix fim nyei oc. Ga'fiqv haic mbuo mv daaih doqc Ging-Sou Sunday lungh ndorm zanc oc. Weic zuqc ndorm yie mbuo hoqc taux, yie mbuo gorngv taux gorngv, yiem naaiv naaiv maaih camv nyei oc. Mbuo zuqc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mbuo zuqc zaah mangc gaax Singx Lingh yiem haaix daaih, weic zuqc maaih jaav leiz njaaux ziex nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc faix fim nyei zaah mangc gaax Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh daaih zeiz lorqc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Yesu, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, meih gengh hnamv haic yie mbuo. Meih bun meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic yie mbuo, zuoqc yie mbuo, maaiz yie mbuo, fiqv yie mbuo nyei zuiz. Ndaangc meih nzuonx tin-dorngh, meih laengz jienv bun Singx Lingh. Yie mbuo sienx kaux mienh, sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo haih hiuv duqv dingc weic zuqc Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem yie mbuo nyei hnyouv. Gorngv yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh maaih Singx Lingh yiem hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo gengh maaih Ziouv. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo mv daan gorngv kungx sienx liuz hnangv. Ziouv oix yie mbuo nyei maengc gengh ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc maaih ziangh hoc haih piatv Ziouv. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv gorngv yie mbuo haaix zanc zoux dorngc, yie mbuo haih nyiemc yie mbuo zuiz, daaux nqaang nzuonx daaih, Ziouv oix fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Fih hnangv nyei, Ziouv yaac gorngv jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih baamz jienv zuiz mingh, hiuv duqv zien leiz nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv, Zaangc Diex, ih ndorm yie duqv haiz nyei, yie mbuo duqv hoqc nyei, haih bun yie mbuo haih mingh ei jienv zoux, bun yie mbuo buangh zuqc nyei doic, buangh zuqc nyei laangz zong doic, buangh zuqc nyei zoux gong doic, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, dongh buangh zuqc nyei kouv naanc, buangh zuqc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, haih dorh Ziouv nyei waac mingh kuinx ninh mbuo, nunz ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc yiem ih gitv lungh ndiev maaih ziex nyungc nzauh, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Yie mbuo mingh taux haaix ndau yaac buangh zuqc mienh maaih nzauh nyei jauv, maaih naanc zingh nyei jauv, maaih kuonx hnyouv nyei jauv, maaih baengc nyei jauv. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo haih bangc kaux Ziouv, yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc nduqc dauh hnangv Ziouv hnangv haih kaux duqv wuonv. Maiv maaih yietc naaiv, maiv maaih yietc nyungc haih kaux duqv wuonv. Hnangv yie mbuo hoqc taux jiex daaih nor leiz-baaix, yie mbuo nyei maengc, se gorngv Ziouv yiem yie mbuo maengc, yie mbuo yiem Ziouv nyei nzangv, yie mbuo mv zuqc nzauh. Zaangc Diex, bun yie mbuo zaah mangc gaax, deix baav yie mbuo yiem ga'nyiec nzangv fai, bun yie mbuo haih bieqc ga'nyiec nzangv mingh caux Ziouv yiem, bun Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mv daan naaiv hnangv, bun yie mbuo nyei maengc gengh haih aengv taux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv gengh mbuoqc horngh Ziouv nyei en, zoix hlo nyei en bun taux yie nyei maengc. Yietc dauh fu'jueiv yiem Esie deic-bung hoz daaih, Ziouv haih dorh duqv taux Meiv Guoqv deic-bung, bun ninh hiuv duqv taux Ziouv nyei waac, aengx zunh Ziouv nyei waac mbuox Ziouv nyei mienh. Ziouv nyei en gengh longx haic. Ziouv mv puix aqv. Ziouv hiuv duqv nyei. Ziouv nyei fuqv nduqc nyungc hnangv yie zieqv duqv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, norm-norm leiz-baaix nzunc nzunc yie mingh dieh norm dorngx fai ni nzuonx daaih, duqv buatc taux Ziouv nyei mienh, buatc taux naaiv jiu-baang, yie gengh laengz zingh Ziouv nyei en gengh camv haic. Buatc jiu-baang gengh maaih hnyouv gan Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, ndorm-ndorm ninh mbuo daaih taux naaiv, sorng ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh, tov Ziouv nyei waac aengx orn ninh mbuo nyei hnyouv, aengx nunc ninh mbuo, aengx bun ninh mbuo gauh jorm hnyouv zoux jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac mingh. Mv baac se gorngv haaix dauh mv ei Ziouv nyei waac wuov deix, tov Ziouv nyei waac mborqv njaaux ninh mbuo, gorngv hemx ninh mbuo, nuqv taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nyei maengc haih goiv yienc nzuonx daaih, haih gan jienv Ziouv nyei waac, haih yangh duqv horpc Ziouv nyei jauv, haih mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, Zaangc Diex. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv mingh deic nyuoqc nyei jauv gengh hlo haic yaac hungh heic nyei yangh. Mingh Ziouv nyei jauv gengh aqc duqv yangh nyei. Mv baac Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv dorh jauv, yie mbuo haih mv zuqc dorngc jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh jiu-baang mienh maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih deix mv duqv gorngv cuotv fai ni, maaih deix gorngv cuotv fai ni, maaih ziex dauh mienh maaih ziex nyungc nzauh taux ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo gong nyei jauv, ninh mbuo hmuangv doic jauv, zinh nyaanh nyei jauv, ziex nyungc. Ziouv aac, meih gorngv meih se dongh yie mbuo kaux duqv wuonv wuov dauh. Mv daan hnangv, yie mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc Ziouv hiuv duqv nyei. Zaangc Diex, bun yie mbuo zaah mangc gaax yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh zien-zien qiemx zuqc haaix nyungc. Zaangc Diex, haaix nyungc dongh yie mbuo oix maaih jiex, yie mbuo maaih Ziouv se gaux bun yie mbuo nyei maengc nyei fai? Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo ih ndorm duqv haiz nyei, mv daan duqv haiz hnangv, dorh nzuonx mingh longc. Zaangc Diex, yie gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Hiuv duqv gorngv Ziouv nyei en gengh longx haic bun taux dauh dauh mienh, weic zuqc yie mbuo corc maaih maengc ziangh jienv. Yiem naaiv mingh wuov douc maaih nyei ziangh hoc bun yie mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.